Täna ma tahan natukene teiega jagada sisemise perekonna harmooniat. Sinu sisemine perekond koosneb siis meesenergiast ehk meesjõust. See, kes paneb elus piirid, on sinu peas, sinu ratsionaalsus, kriitiline mõtlemine ja nii-öelda konkreetsus, mis paneb piiri. Täpselt nii, nagu sa hakkad joonistama pilti, siis kõigepealt sa teed hariliku pliiatsiga kontuurid ja siis hakkad seest värvima. Kontuurid on sinu meesenergia ehk kes paneb piirid sellele joonistusele. Ja kui sa värvid, siis seda teeb sinu naisvägi. Aga millised värvid sa valid selle joonistuse värvimiseks, seda valib sinu sisemine laps, sest kirev maailm sinu sees. Sisemine laps ehk lapsüütus on päikesepõimik, elav energia. See, kes ei mõtle, ei tunneta, vaid kogu aeg lihtsalt tegutseb. Naisvägi on alakehas ehk alateadvus ehk sisetunne, sisetaju. Ja kuidas nad on siis uues ajas harmoonias? Ehk nad on täiesti üks. Meesenergia on nagu Tesla kolmnurk 369 ja meesenergia toetub õlgadele. Naisenergia on nagu teistpidi kolmnurk, millest kokku tuleb Metatroni kuubik. Naisenergia toetub puusadele. Ja sisemine laps on täpselt siin 2 kolmnurga keskel. Nii nagu on 369. Igas tipus on üks number. Ja siis nad pöörduvad, keerduvad, teevad ringe, sisemine laps jääb alati ühte kohta. Mees ja naine vahetavad omavahel kohti, ehk naine võib samamoodi piirid panna ja mees võib samamoodi siin voolata, sest me saavutame lõpuks ikkagi kõik selle, et me oleme kõik üks ainsus. Kui numbrid 369, 963 liita, lahutada, korrutada, jagada, siis me saame koondnumbrina ikkagi vastuseks alati 3, 6 või 9. Näiteks 9 + 6 on 15 ja kui sa liidad 1 ja 5 kokku, sa saad 6. Ja täpselt samamoodi kõik arvutused. Siin ka sinu mees- ja naisenergia, kõik jääb samaks, lihtsalt asukohad vahepeal muutuvad, tehted muutuvad, aga tegelikult lõppvastus on alati sama. Ehk sisemine laps hoiab sind kohalolus ja keskmes, enda keskmes. Meesjõud hoiab sinu kogu keha ja kogu välismaailma rahulolu ja naisenergia hoiab sul elus heaolu, et ma tunnen ennast hästi. Kuidas see harmoonia saavutatakse? Ongi see, et kui sa annad kõigile süüa, nii sisemisele lapsele, meesjõule kui naisväele, hoiad neid rammusas toitumises, siis nad ongi üks harmooniline perekond. Keegi ei ole jäänud oma emotsioonidega üksi, keegi ei ole jäänud oma otsustes üksi ja sisemine laps peab tagama turvalisuse igas olukorras. Ja kokku tuleb austus ja ausus ehk harmooniline energia sinus eneses. Selline lühiseletus sulle sinu harmoonilisest perekonnast sinu sees. Tänan südamest selle video vaatamise eest. Selgelt nägemiseni.